Rasul mengatakan siapa yang istiqamah menjalankan salat 5 waktu dengan berjamaah, dalam riwayat dengan mendapatkan takbiratul ihram bersama imam selama 40 hari, maka Allah berikan 2 kemuliaan. Pertama, bara'atun minan nifaq, dia akan diselamatkan Allah dari penyakit kemunafikan, tidak ada nifak pada dirinya. Dia akan menjadi orang yang soleh, tidak ada kemunafikan. Ini di dunia. Di akhirat dia bakal dapatkan bara'atun minan nar, dia akan dibebaskan, diselamatkan dari azab api neraka. Di zaman Imam Abi Hanifah radhiyallahu an diceritakan. Zaman Imam Abi Hanifah radhiyallahu an diceritakan, ikhwan rahimakumullah, mungkin ini pernah kamu dengar cerita ini ya, sebagai penutup majlis kita. Ada seorang bapak sedang kebingungan. Bapak ini soleh, seorang laki-laki murid Imam Abi Hanifah, seorang yang soleh, dan dia mempunyai anak yang masya Allah solehah jamilah. Bapaknya soleh, anaknya soleha, sifat bukan nama. Bapaknya orang baik, anaknya pun insya Allah tak jauh dari bapaknya. Dalam kaidah magalah orang Arab itu ma fil aba fil abna. Apa yang ada pada orang tua itu insya Allah nurun kepada anaknya. Hati-hati, ini kiasan boleh jadi untuk yang kanan, boleh jadi untuk yang kiri. Artinya dalam kebaikan boleh jadi berlaku, dalam keburukan juga boleh berlaku. Na'udzubillah min dzalik. Ma fil aba fil abna. Apa yang ada pada orang tua itu akan nurun kepada anaknya. Kalau di bahasa pepatah kita ni, buah tak jauh dari batangnya. Ya. Kalau dalam kebaikan nikmat, tapi sering kita ni mengucapkan keburukan. Banyak ada orang budak nakal melakukan suatu keburukan, ma'udzubillah min dzalik, maling misalnya baik ketahuan 2-3 kali maling. Siapa itu? Sianu. Oh, subhanallah. Paknya cik itu juga dulu. Oh, sama baik katanya. Alhamdulillah. Tapi keindahan kita dapatkan juga. Tengok ada budak istiqomah bagus. Anak siapa itu? Masya Allah ni. Anak fulan. Oh, Masya Allah, pantaslah abahnya cak itu juga. Abah itu dibawa dalam kebaikan begitu, dalam keburukan pun demikian itu. Nah, kita pengen menjadikan anak kita baik, mulai dari kita baik. Fa insyaallah anak kita akan dijadikan orang baik oleh Allah Subhanahu wa taala. Kama tadi nutudan, itu ada hadisnya, biru abakum tabarru abna tabarukum abnaukum, berbaktilah kamu kepada orang tua kamu, niscaya anak kamu bakal berbakti kepada kamu. Nah, ikhwan rahimakumullah, balik cerita tadi. Jadi masya Allah, ini seorang murid Imam Abi Hanifah, soleh, orang yang bagus, mendidik anaknya dengan kesolehan yang luar biasa, cantik pula budak ini, bagus. Di saat itu, di kota itu ada orang kaya punya anak, na'udzubillah min dzalik, cara anak orang kaya yang salah lah, salah didik dia. Apa kata cagak cogok, ngambil ke duit, bertakoan, urusan agama nol, walaupun dia muslim. Suatu saat ketika dia sedang duduk sama kawan-kawannya, ini orang soleh lewat bawa putri yang soleha tadi. Pas lewat, subhanallah, tak sengaja terjenguk muka si perempuan tadi. Wong yang toleh tadi katakanlah, yang tidak soleh tadi, lanang tidak anak orang kaya tadi, nyingok itu langsung melongok dia. Ma ajmalah hadzal wajh. Alangkah cantiknya Cina ni katanya. Cantiknya. Sampai dapat kedip dia. Tak pernah aku tengok macam-macam Cina. Nanya kan, anak siapa itu? Siapa? Itu bapaknya. Siapa bapaknya? Sebutlah. Langsung terfikir dia pengen memiliki, mendapat untuk perempuan. Dia belum kahwin. Oh, kalau jadi bini aku, kalau keberuntungnya aku jadi cantiknya. Jadi memang agak pas-pasan kayaknya. Cuma kayo uji kawannya, ngaco kau tu. Kau macam ini, dia tu soleha, baknya soleh, itu murid Imam Abi Hanifah. Tak kacik cerita, mak mana juga aku usahakan, aku kaya. Fikir dia segala pacak dibeli dengan duit. Balik ke dia, ke rumah bapaknya, ngomong sama bapaknya, "Bah, aku pengen kahwin." "No, kau ngejut-ngejut nak kahwin." "Ya, Bah, aku lah dapat calon bini aku." "Kapan kau dapat calon bini ni?" "Tadi di jalan." "Di jalan? Siapa yang kau jenguk? Siapa yang nak kau kahwin ini?" "Sebut kenyalah, seorang perempuan gadis cantik, Pak, luar biasa, Pak." "Anak siapa?" "Kalau namanya aku tak tahu. Cuma dia tadi aku tahu, nanya kawan aku, anak Fulan bin Fulan." Dengar bapaknya, Fulan bin Fulan, anaknya. "Oh, tahu aku." "Oh, nak siapa kau? Siapa dia, nak?" "Tapi kita kaya, Pak." "Tapi kita kaya." Ini sahabat, ini temannya murid Abi Hanifah, wong pas-pasan, wong miskin, tapi soleh. "Pak, pokoknya mak mana cara aku pengen kahwin, Pak, sama dia, Pak." "Usaha ke, Pak?" Uji bapaknya, "Aku senang hati kalau kau pacak kahwin sama dia. Kalau baik kau pacak berubah," uji bapaknya. "Kalau baik kau pacak berubah." "Ya, Pak, pokoknya orang aku, Pak."
Sudah, datang besok. Subhanallah. Geongnya bapaknya. Memang bapaknya sudah dapat lagi didik anak nih. Kalau be dapat bini solehah jadi wong soleh. Datang juga rumah fulan bin fulan tadi. Fulan bin fulan kedatang terkejut. No, Masya Allah. Ahlan wa sahlan. Waalaikumsalam. Jatuh masuk. Wong kaya nih, mampir ke wong miskin tak pernah. Karena ada hajat paksa mampir. Menuhi hajat anak tadi. Ngapo? Bukalah cerita. Yang budak lanang ini masuk duduk nyengok sama nyagi. Manalah budak itu nyagi. Yang si bapak yang diam kau tu. Aku nak buka cerita dulu sama bapak ni. Ngapo cerita? Kalau bahasa cerita ni ada apa mengaji? Bahasa kita cerita ni kan. Iya, aku ni ada maksud katanya. Aku dengar kau nak betina gadis. Tak langsung nyambung pun. Nah, jangan-jangan nak dipinta untuk budak ini. Nak jawab tidak, berdosa bohong. Jawab iya, takut kaget mak mano ni. Alhamdulillah, ada anak punya gadis. Apa benar kemarin kau jalan sama dia lewat di jalan? Ujian dunia benar. Nah, jadi aku buka cerita kepada ini anak aku ni, nyingok anak kau kemarin waktu jalan sama kau. Nah, dia ni mati-matian kepengen kepincut cinta di tempat. Kalau artis itu cinta lokasi juga. Cinta di tempat. Dia cinta di mana-mana dengan aku. Jadi mana lah, aku pengen nak ngelamar ke anak kau tu untuk anakku ini. Oh, langsung dia bangga besar. Ya pak, tanya lah pak, nak minta berapa pak? Oh, sakit hati orang muslim ini. Nak mana ni nak ditolak? Kaget bukan dukun bertindak, duit bertindak. Nak diterima zalim sama anak ya kawan. Kamu ngawin ke anak yang soleh sama tidak soleh, haram hukumnya. Walaupun kawin itu boleh jadi sah, boleh jadi dasar secara kufu. Kufu itu bukan cuma dari nasab. Kafaah itu kufu itu setara, kesetaraan bukan cuma nasab baik, banyak. Di antaranya soleh sama tidak soleh, tidak sah kawinnya. Kalau kamu punya anak solehah dikawinkan dengan orang yang bejat, bisa jadi tidak sah itu. Jadi ini mau bingung dengan kawin. Nak dijawab iya, tak mungkin. Nak dijawab tidak, kaget orang ini bertindak. Dia ni, Masya Allah, kaya yang punya pengaruh besar. Walhasil jadi unjuk aku waktu dulu. Aku tak mungkin mengatakan ya atau tidak saat ini. Unjuk aku waktu 3 hari. 3 hari unjuk kabar. Sekarang bela juga tadi. Tidak, je 3 hari. Aku belum ngomong sama anak aku. Aku nak masuk keluarga aku. Ya sudah, pokoknya kau nak minta apa untuk anak kau, kami unjuk. Dia nak bapak yang dah kelemahan. Sombong dia. Kata kawan Imam Ahmad, urusan itu tak usah dibicara dulu. Aku nak tanya dulu anak aku galak apa tidak, siap apa tidak. Walaupun dia seorang wali mujbir. Sudah. Pas sudah balik, dia tak ngomong sama anaknya, tak musyawarah sama bininya. Cuma jadi beban dia, mak mana ni Allah. Kalau aku tolak, ini wong kaya punya pengaruh besar. Takut kaget dijahatinya atau dia bertindak sesuatu yang tak bagus. Kalau kunjung anak aku zalim aku, sudahlah, alhamdulillah ada Imam Abi Hanifah tempat aku bertanya. Datang dia Imam Abi Hanifah, ceritakannya lah. Imam Abi Hanifah pun paham tentang benda ini, tahu. Ketika dia Imam, aku lagi bingung. Ngapa bingung? Antara nikmat dan musibah, ngapa? Ada orang nak minangan aku. Alhamdulillah kata Imam Abi Hanifah. Tapi yang nak minang ni orang kita setara. Apa ni? Yang kau tahu anak aku alhamdulillah dengan keadaannya seperti itu. Ya aku kenal anak kau masya-Allah solehah kata Imam Hanifah. Terus yang nak minang ni orang yang toleh, imam fasik tegak duduk. Siapa kata Imam Hanifah? Anak fulan dan fulan. Tak nyambung Imam. Oh. Terus dia maksa mak mana cara pun nak minang anak aku. Nak aku tolak, aku takut lagi ada keburukan. Nak aku yukun, aku zalim sama anak aku. Jadi mak mana lah Imam? Imam Hanifah diam sedengat. Bismillah, terima bela. Kejut bapak. Imam, anak aku lanjut ke sama dia. Terima bela, tapi dengan satu syarat. Dengan satu syarat. Kalau dia mampu syarat ini, tunjukkan anak kau. Tapi kalau tidak mampu, ya sudah. Berarti dia tidak ada kesempatan untuk kawin. Apa itu syarat Imam? Sampai ke sama dia, anak kau bakal kau serahkan kepada dia, tapi dengan syarat budak itu harus sholat berjamaah 5 waktu selama 40 hari dengan tanpa terlambat takbiratul ihram bersama imam. Langsung bapak dengar, dah ada baca. Sudah ngasaman dia. Alhamdulillah, mau kasih imam katanya. Datang lagi 3 hari kemudian datang waktu. Mak mano? Oh budak tadi sudah, bangga dia, bangga bawa hadiah bahkan. Mak mano? Terima apa? Tanyalah pak, terima apa pak? Ya kaget dulu nak je pak. Mak mano? Fulan, cerita niat kami kemarin. Alhamdulillah katanya, insya-Allah aku terima. Wah senang dah itu. Wah sip je bahasa kita ni. Gembira dia luar biasa dia. Tapi dengan syarat sikau. Syarat apa? Rumah, kebun. Wah amban. Tidak katanya. Kali itu aku tak butuh
Syaratnya sikap. Syarat ini tidak berat karena sudah menjadi suatu bagian hidup kita. Apa itu? Bapaknya nunggu deh. Apa syaratnya? Ucapkanlah. Kamu mampu, kami tunjuk je. Tak berani, insyaAllah mampu, tak berani. Dia boleh, kalau tak mampu, tak apa-apa kan. Syaratnya sikap katanya. Kalau kau memang mau menang anakku, nak ngawin anakku, mulai dari malam ini, engkau harus lakukan solat 5 waktu berjamaah di masjid dengan tidak terlambat takbiratul ihram dengan imam. Dengar ini lesu budak itu, Pak. Bagi bapaknya, mana kau? Mana kau? Sanggup apa? Kalau kau memang cinta sama Tino itu, coba kau usahakan. Mikirnya, ku coba, Pak. Subhanallah. Demi betina ini. Ku coba, Pak. Ini semayang kadang tinggal budak ini. Nak semayang subuh berjamaah, nak semayang asar berjamaah, berjamaah 5 waktu. Ku coba, Pak. Pokoknya ku coba. Ya, sudah kata bapaknya. Langsung dia manggil anak buahnya, manggil kawannya, jatuhnya mana biar pacak nolong dia ngawin ke ini. Pokoknya kau jatuh aku subuh, bangunkan aku, jangan sampai aku terlambat. Aku harus semayang subuh berjamaah masjid. Kalau aku terlambat, awas kamu. Tugasnya bikoknya aku. Yang asal juga ada tugas. Pokoknya 5 waktu ada tukang ingat ke dia. Subhanallah. Saking pengen dapat tino tadi. Akhirnya subhanallah dijalaninya. Alangkah beratnya di jalan itu. Apalagi subuh. Sampai digoyangkan, sampai disiram, baru bangun dia. Datang ke masjid, masih ngantuk-ngantuk. Mayang. Tapi tidak terlambat dia. Takbiratul ihram dia dapat. Hari pertama perjuangannya begitu berat, hari kedua begitu berat, hari ketiga begitu berat. Subhanallah, tapi dijalaninya. Sudah masuk seminggu, mulai terasa ringan. Subuh tak lagi berat. Bahkan dia sempat datang ke masjid solat sunnah qobliyah. Semayang 5 waktu diawali dengan qobliyah, mulai seminggu dapat. Dijalaninya lagi. Pas jalan lagi lewat 10 lagi, kawannya baru nak bangunkan, jengok hamba Allah lah bangun duluan. Sallallahu alaihi wasallam. Jalan lagi waktu sampai akhirnya masuk 2 minggu. Biasa habis semayang belagi hamba Allah ni. Ini tak belagi, habis semayang masih duduk manis. Melok berzikir, melok wait salat sunnah bak dia. Hai, jika pakam sudah. Akhirnya lepas sudah kawan. Yang bangun ke subuh, tidak lagi bangun ke subuh. Ngingat ke zuhur, tidak lagi. Asal berjalan dewek sudah hamba Allah ni 2 minggu. 20 lagi berjalan dewek. 25 lagi iktikaf dia di masjid. Maghrib isyak tidak mentu. Asal sampai sore lewat baru balik dia. Berubah. Bapaknya senang tengok anak, ya Allah, anakku berubah aja. Sementara yang bapak ini kebingungan. Nah, kau laju ini caknya. Apa? Dapat laporan kalau si fulan itu subhanallah dari hari pertama sampai ke 25 tidak pernah absen. Naknya sama imam si fulan. Aduh, dia dah tengok, dia semain juga di masjid. Tengok, aduh, sampai akhirnya subhanallah ya kawan, genap sebulan ini budak sudah mulai hatinya tidak lagi mikir ke betina. Tidak lagi mikir ke betina. Apa kata menikmati ibadah. Solatnya datang cepat, bahkan kadang-kadang sebelum azan sudah di masjid dia. Uang datang paling pertama dia, paling terakhir keluar di masjid dia. Sallallahu alaihi Muhammad. Berjalan singkat cerita sampailah 40. Itu menjelang dari 35 sampai 40 itu bapaknya kadang-kadang bingung, mana anak belum balik di masjid Pak ujung masih di masjid. Sampai akhirnya pas 40 nunggulah. Siang bapak haji ni kata klien punya anak betina cantik soleha tadi tu, nunggu 40 hari sudah ni. Subhanallah, tapi dia senang ni. Perubahan luar biasa ni budak. Pas lagi 40, ya Allah, kalau memang keadaan ni macam ini istiqamah, aku itu aku ikhlas ya Allah. Anak aku nikah sama dia ni. Lewat 40 hari balik ke rumah dia, biasa balik ya untuk makan atau apa. Bapaknya nunggu. Apa berketok, "Pak, sudah 40 lagi, Pak, kita lagi." Tidak berketok, tidak ngomong. Sampai hari 41, hanya bapaknya ngomong. Dia katakan namanya Zainuddin, katalah, "Udin, ngapa, Pak? Mana cerita lama tu? Cerita apa, Pak?" Nah, kau ni lupa apa sih? Saya lupa. Iya, apa, Pak? Masalah apa, Pak? Kau nak minang anak fulan bin fulan itu. Si fulan, mau nak jadi tak? Baru ingat dia. Oh ya Allah, subhanallah. Lupa aku, Pak. Benar nak kau lupa? Benar, Pak, aku lupa, Pak. Subhanallah. Nak nangis bapaknya. Kau ni berubah sudah luar biasa. 40 hari kau lewati sudah. Ini hari 41. Kau sudah berubah begitu hebat nak.
Aku nak pacak macam kau. Kau pacak macam ini gara-gara kau pengen menikahi perempuan soleha itu. Teringat dia zaman dia kemarin waktu pertama, waktunya nangis dia. Ya Allah, jadi iya ni kan yang memacu aku untuk menjadi ini, itu perempuan. Akhirnya mana jadi apa? Kau nak kahwin apa mana? Dia fikir, akhirnya dia fikir, ya Allah, aku pacak berubah ni gara-gara betina itu. Belum jadi bini aku sudah merubah keadaan aku, katanya. Dia lupa sebenarnya mengubah keadaan dia sebenarnya solatnya dia itu. Akhirnya datanglah ke bapa seperti ini namanya Imam Abu Hanifah. Imam, aku nak lapor. Ngapa Imam Hanifah ngomong? Budak lanang yang nak ngelamar anak aku dia sudah 40 lagi. Ini hari 41 dia belum datang. Mak mana keadaan dia? Masya Allah Imam, Masya Allah. 100% aku tidak ada keraguan untuk memberikan anakku kepadanya. Ngapa? Kusaksikan dengan mata kepala aku. Dia sudah menjadi seorang laki-laki yang soleh. Senyum Imam. Mau kasih Imam, terima kasih Imam. Kalaupun dia datang, aku terima sesuai dengan apa yang kujanjikan sama dia. Kata Imam Ahmad, berterima kasihlah sama Rasulullah. Ngapa? Aku memberikan itu syarat tidak lebih karena aku mengambil daripada hadis Rasulullah. Yang Rasul mengatakan, siapa yang solat 40 hari berjamaah tidak lepas takbiratul ihram bersama imam, maka dia akan diselamatkan Allah dari sifat kemunafikan dan diselamatkan dari api neraka. Dengan dua inilah dia menjadi soleh. Maka subhanallah, datanglah besok si budak tadi sama bapaknya dengan keadaan akhlaknya, dengan adabnya. Yang singkat cerita sampailah jadilah dia kawin 40 lagi.